Ya teman-teman, ini saya baru unboxing new West 257 ya. Ini rantainya saya kaget ya, ini rantainya ternyata rantai bukan asli dari new West bawaan, tapi dari bawaannya kita rantai bangkit mau mulai pasang tapi ya ternyata nanti ternyata harus buka tutup knalpot ini. Masih buka ini tutup knalpotnya. Harus buka ini ya, teman-teman. Jadi tadi yang datang itu mesin, terus rantai tol kit sama buku panduan serta takaran untuk bensinnya ya. Ini new West 257 mesin. Oke, ini mau kita berikan tutupnya ya, kita harus paskan dulu itu setelan untuk perantai ya teman-teman. Agak susah ya pasnya itu, pakai open ya. Jadi itu di barnya itu ada lubang 3 ya, jadi yang buat kencangan itu yang lubang 2 antara atas sama bawah itu. Yang pasang itu dulu untuk penyetelan rantai itu. Susah karena malam ya, malam agak susah sih. Kayak susah itu kan. Nah, kita pasangkan itu agak susah juga ya. Nah, terus kita pasang baiknya, jangan kencang-kencang dulu, kita setel dulu, rantai kita setel ulang. Kalau udah pas, kalau udah pas, bagian aja, terus kita kencangin, kita paskan dulu tutupnya. Nah, mencari lubang untuk buat setelan rantai itu agak susah teman-teman. Ya, kalau sudah menemukan setelan yang pas untuk rantainya, nah, kita setel, tinggal kekencangannya, jangan terlalu kencang, jangan terlalu rendah juga. Terus kita kencangkan buat penutupnya. Udah jadi. Makasih teman-teman.